Mbega ikibazo cyo gukumirwa c'umushingamateka Agathon Rwasa hari ico mufise mu kivugako? Umuntu agira politiki ntiyoreka kugira ico akivugako. Ni vya bindi twavuga kare yuko hakeneye kugarukana ituze mu gisata ca politiki mu Burundi. Mugabo nababwiye umugambi wa mbere yuko ari guharanira ubutungane, ubutungane buharanira bose. Birababaje kubona si Agathon Rwasa wenyene, yuko hari Abarundi uno munsi bifuza kuba bari muri aya matora mugabo badashobora kuyazamo kubera soit bari hanze y'igihugu canke bari ngaha mugabo ntibafise umugambwe barurikana. Byose, ikintu cose gituma, parce que ivyo vyose vyerekana yuko uriko urabuza. Burya si Agathon Rwasa bamubujije, muba mumubujije abantu bose bashigikiye ivyiyumviro vyiwe kwitoza, kugira aho batora. Kandi birababaje, umuntu wese aba akwiye kuronka uburenganzira bwo gushikiriza iciyumviro ciwe ata nkomanzi.